Hello, tu-in ah YD Tichuno panin ah hong muak kik ung. Tu-in ah kong gen nop thu ahih leh Pu Tual Zen thu ahi hi. Pu Tual Zen ahih leh 1962 kum March kha ni 2 ni-in tu bang hun mah in ah U Ne Win te i Kawlgam ah hong thang mahmah in ah i Kawlgam bek hi lo i Zogam ah zong hong kilawh hi. Tua ahih ciangin ah hih U Ne Win te kumpi lamte in ah i Zogam ah i neihsa sum le pai bek hi lo in ah i neihsa i lamsa teng hong laksak khin ahih manin ah kikhasia mahmah in ah i Zogam pen bangci nuntak ding cih zong khuasak ding kithei lo in a kiom laitak dinmun ahi hi. Tua ahih laitakin ah Pu Tual Zen makai in ah 1962 kum March kha ni 2 ni-in ah Tedim gam Lamzang khua ah zum hong bawl in ah kumpite langpang theih nadingin ah lungphona tuamtuam hong nei thei uh hi. Tua lungphonate, tua lungphona sungah pen Tedim sim ding pawlkhat Zomi ngalkap 700 pha in General Tual Zen makai in amah pen Zomi ngalkap pupi commander zong hi-in chief zong ahi hi. Suangkhua ah 1964 kum July kha ni 7 ni-in Kawlpi kumpi tang in Kulh Van Kulh le Pu Suan Khua Lian, Chin Special Gamkem Commission le General Tual Zen te kimu in kihona nei uh hi. Kulh Van Kulh in Pu Tual Zen kiangah myo uksa hong kipia ning cihna tawh zol hi. Tua kikhoh sungin mun le mualte ah Kawlgam ngalkapte kithehthang in Zomi ngalkapte tat nading hamsasak uh hi. 1964 kum February 23 ni-in gam sung dangka tawh nasepna nautangte neisak uh hi. 1964 kum August kha 17 ni-in dangka kyat 100 lai le 50 laite zat theih loin hong sisak uh hi. Ngalkap kumpite in thuneihna aana le zawhthawh thu tam tektek ahihna tawh kizui in ah pilna nei zaw deuh le makai honkhat in kumpi langpang ding hong kipan uh hi. 1965 kum February kha 17 ni Khalkha kikapna panin ah Magway panin ah thong a kia mi 25 pha in Tedim panin ah mi li, Khalkha pan mi khat, Falam pan mi nih cih danin ah thongkiatna i Zomipihte na thuak in ah India kumpi tawh kizop theih nadingin ah a pai a kiho hangin ah Pu Tual Zen le Pu Her Nawl te na man in ah Kawlgam kumpi ah na ap hi. Kawlgam kumpite na Mandalay thong sungah kum 8 na koih un ah bawlsiatna tuamtuamte na thuaksak in ah Zogam adingin thong sungah a nuntaknate uh hong piakhia uh hi. Pu Tual Zen thu tawh kisai ka theihna ciang uh tomkim cing in ah hong hawmsawn ka hih man un ah a thei lai om le hong behlapsak un ci-in ah hih teng panin ah a takna lianpi tawh kong zawn uh hi. Lungdam.